Srećan rad. Jedva mu kradeš buralo bušto. Tu majke ti ga nabijem. Mrš u Crno more, mrš! Gde si ti? Evo me. Znaš da sam provalio zašto ovi oficirčići preko puta kradu ovu pontonsku burat? Spremaju se za još jednu grejnu sezonu pod sankcijama. Prave one pećene bubnjare, znaš? To preko puta, pa to sve oficirsko naselje. Bando crvena! Bando! Si prodao nešto? Gdje si jedno? Lane, lutko, daj da zalijemo to. Daj, srećo da zalijemo to. Gdje je hrana? Nema hrane. Kako nema hrane? Gdje mi je slika? Jebo sliku. Nabacio sam ti opasan posao. Ma kakav posao, čovječe, gdje mi je slika? Čuješ šta ti govorim, bre, imaš posao. Privatna banka, reklamni pano, 40 kvadrata. 40? Pano 40 kvadrata. Otprilike, da. Pa daj, Lane, nema da me zajebavaš, znaš ti koliko je to boje? To nećeš ti da je kupuješ, konju glupi. Laki, a hoće da bude neki avans. Ima i avans. Ne znam, otko znam, nemoj da me zajebavaš. Uostalom, evo ti, sutra imamo sastanak kod direktorke, pa ćeš sve da saznaš. Ajde, peš. Futura? Laki, pa šta treba da radim? Mislim, šta naslikam? Aj, pusti me da spavam, lebat. Idi traži Borića.